No twister dyan, tatagin ka talaga, oh. Nakitong nyo ito eh. Labo. Sige! Oh! Sige, sige! Teka lang, Mike! Teka lang, Gira! Teka lang! Mike, ikaw muna, Mike! Oh, game! Game na, game! Chill! Tumalong ka na lang. Naniligas. Naniligas ang puta. Pero deka naman! Tangi na mo. Diyan doon tuloy mababae, grabe. Sabi magdire-diretso ang puto. Bakit bumaba ka naman? Dito dyan, dito malak na eh. Dito sumabit ko. Mike, game! Pero siguro dito kahapon, no? Mike! Michael! Labo na pag lumapit. Mike! Game! Labo eh. Pero Jack! Ay sila natin pag tumarang. Tibok-tibok! Tibok-tibok ba kayo, ha? Tibok-tibok? 5 oras na lang, oh. Yung pang-video. Gilo, dyan na naman, oh. Puta. Set na naman, oh. Ilan? Oh. Isa pa, Jen! Dito ka na. Ano Jen? So, ano ba ang bayan yung ano, JD? Kulakda. Del! Lawi na, be! Patagalan kayo dyan, ah. Tulak mo, Gino, tulak mo. Tulak ka kaya ata. Mapuputol yung bagong niya. Bigat niyan. Kulakda. Ay, dudo. Do, wala ka sa pwede. Uy, Jokoy! Ano na? Del! Wala na! No chase na eh! Bagsak na! Iwanan niyo mag-isa si Randall, tatalon yan. Ay, Gilo. Wala, si ano rin siya, intendent kabado rin yung tumalon. Boom! Enten, kabado rin tumalon, kaya di natalon yan eh. Woo! Oh, kabado rin yan eh. Pagka talon yan, sabi ang talon nito. Okay nga! Hindi yata, maniwala ka dyan, basta tatalon yan. Eh, wala na. No choice na eh. Tanong na, be. Tangan, lamig naman. Lumigas mo, bro. Ano, si Randall? Del! Ano na, Del? Ah! Wala na. Katulad rin dito, no? Ano yan? Wow! Tugug! Ano, si Sid? Si Sid!
Madali ah. At tangkad eh, no? Ano na, ilang kampay lang, nandito na eh. Waliwain din ako. Tapos tumalo sa mga pinamata. Parang natin sa mantiga. Tara, doon ulit tayo. Ikaw, kasi no? Tapos pala na tinalunong ko. Tos talaga. Mataas pa ka, Gilo. Tabi. Sarap doon tumalunong, nakakabalang. No? Nakakabalang. Yun, lalo na sarap.